Apa batal wudu ada 4 nih. Tagatok bukan muhrim. 1. Kemudian pulang keluar salah satu 2 jalan, yang di hadapan atau yang di belakang, yang berbentuk ataupun yang angin, keluar batal. Kemudian menyentuh kemaluan. Kemudian yang terakhir adalah hilang akal, pingsan saumpamanya, nah, atau gila saumpamanya, batal dah wudunya. Nah ini diulang wudunya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad nurul huda fana bi husni
azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in wa inna ta'alluma wa ta'lima wa naf'a wal intifa' wal mudzakarah wa tadhkir wal ifadah wal istifadah wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa bi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa du'a ilal huda wa dilalah alal khair ibtigha'a wajhillah wa maradatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif al-imam al-habib Ahmad bin Zain al-Habsyi fi kitabihi Risalatul Jami'ah wa Tazkirah an-Nafi'ah ila an qala. Berkata al-imam al-habib Ahmad bin Zain al-Habsyi di dalam kitabnya Risalatul Jami'ah sampai daripada perkataannya, masih kita membahas tentang mubtilatus shalah, pembatal salat. Kemarin kita membahas sedikit atau membuka sedikit daripada pembatal salat. Di antaranya adalah al-kalamu amdan, bepander. Salat kada boleh bepander. Bepander walaupun satu huruf kada boleh juga. Nah, intinya bepander kada boleh. Sekalipun lupa, jadi sendiri disebutkan lupa kada ingat hayal, dikira kada sembahyang, sekalinya nya sembahyang tiba-tiba refleks bepander, batal, wajibnya mengulang sholatnya. Kemudian di antara pembatal sholat juga adalah al-amal kasir. Ini kita mengulang dikit aja lah. Bergerak lebih pada 3 kali gerakan berturut-turut. Bergerak lebih daripada 3 gerakan berturut-turut, batal. Berturut-turut tuh kada bata tahanan. Bergerak kada bata tahanan. Nah itu batal. Nah kecuali jari, ya kalau jari, nah mun jari ini kada masalah. Makanya kita tatkala sholat tasbih ya kalau, nah itu menggerakkan jari rajin. Subhanallah alhamdulillah wallahu akbar, subhanallah alhamdulillah wallahu akbar, subhanallah alhamdulillah. Ini kada masalah kalau jari, ya kan? Kada apa-apa. Kemudian atau misalnya ada nyamuk seumpamanya lah hinggap, lalu kita bergerak lalu menggaruk, gatal bekas gigitan nyamuk itu, nah dengan jari kita ada masalah lebih pada 3 kali. Nah tapi selain itu batal ya kah? Selain yang disebutkan jari ya kah? Kemudian apa ngarannya kelopak kelopak mata ya sambatannya, mata mengijip mata nih berkijip. Kemudian mulut, hidung bergerak, talingan bergerak, nah itu kada batal. Tapi selain itu lebih pada 3 kali, tangan bergerak semuanya, betis bergerak, awak bergerak, lebih pada 3 kali, batal sembahyangnya, batal. Nah kemudian wal aklu, makan, wal aklu wasyurub, wah di sini langsung 2 lah. Wal aklu, makan dan minum batal walaupun sedikit. Sebelum sembahyang makan daging sidin, sakanya kesulitan, ya kan di gigi. Rahatan sembahyang lalu kair, haro tak dapat nih, lalu ditagoknya nah batal sembahyangnya. Walaupun sedikit, kada sedikit aja guru ajar. Walaupun sedikit, pokoknya bilanya ada kerasaan, nah jangan sembahyang dahulu. Jangan sembahyang, hilangkan dulu. Makanya dianjurkan ketika kita hendak sholat,
ketika kita berwudu itu berkumur-kumur. Supaya apa? Supaya hilang rasa makanan atau sisa-sisa makanan. Mun makanan tuh ada sisanya ya Allah lah. Nah, sisa makanan itu batal tak? Walaupun sedikit. Bapak nggak apa guru jawab. Ketika di tengah-tengah sholat lalu ada sisa makanan perasaan, ya kan? Ya kita apa jurang tuh kita keluarkan ya kan? Kita kalau kayak mengeluarkan beludah aja, jangan beludah. Ya andak di ujung bibir atau misalnya kita ambil pakai tangan kah apa kayak Allah lah. Jadi makan minum itu juga ya kah? Minum kada boleh. Wa yabtiluha al-inkishaful aurat, dan batal juga membuka aurat. Batal juga sembahyang membuka aurat. Ya kah? Inkishaful aurah. Ilam tastur halan. Misalnya lah soalnya anginnya deras, lalu gara-gara angin tak buka aurat langsung ditutupi, ada masalah. Ini kan ibaratnya gara-gara angin. Nah kalaunya sholat auratnya tak buka istilah, nah kada sah, batal sembahyangnya. Batal sembahyangnya. Aurat. Biasanya babinian ya Allah lah. Babinian rambut tuh termasuk aurat tuh. Nah rambut termasuk aurat. Kemudian di bawah dagu. Bawah dagu ini masuk aurat. Termasuk aurat tuh. Nah ada boleh tak buka itu. Kalau tak buka batal sembahyangnya. Wa wuqu'un najasah. Nah kajatuhan najis. Perhatian sembahyang soalnya daerah burung atau daerah cacak kerasaan, jangan ditarusakan babatal aja, pengen basah-basah aja nyata ada gitu. Sembahyang pengen basah-basah, pengen gugur mulai atas basah-basah, batal aja. Kada apa-apa aja kalau dimaafi aja, kalau jarak kada dimaafi batal sembahyangnya. Kada dimaafi kada. Kan yang dimaafi itu najis, yang dimaafi itu ampun maaf, contohnya luka seumpamanya keluar darah sedikit, kadang mengalir darahnya, ini dimaafi. Atau seumpamanya bekas bercabut gigi, sudah jadi ludah, di ludah di kumur tapi masih keluar sedikit, masih kerasaan, ini dimaafi. Tapi kalau tahi cacak gugur, apalagi tahi burung ya kalau gugur, tahi ayam gugur seumpamanya, sembahyang lalu kalau tak gugur tahi, nah ini batal sembahyangnya, babatal aja, babatal basuh ya kan najisnya, kada perlu ulang wudu, kada dibasuh aja najisnya, dibuangi najisnya, kemudian pian lanjut pulang sembahyang, kada perlu ulangi wudu, karena pembatal wudu kada ada tagatok najis, kada ada. Pembatal wudu itu kan tagatok bukan muhrim, kemudian pulang keluar salah satu dua jalan, menyentuh kemaluan, ya kah? Lawan hilang akal, itu adalah 4 aja pembatal wudu tuh. Kada ada tagatok atau takanan najis batal, kada ada. Pembatal wudu ada 4 nih. Tagatok bukan muhrim, 1. Kemudian pulang keluar salah satu dua jalan, yang di hadapan atau yang di belakang, yang berbentuk ataupun yang angin keluar batal. Kemudian menyentuh kemaluan. Kemudian yang terakhir adalah hilang akal, pingsan seumpamanya, nah, atau gila seumpamanya, batal tuh wudunya. Nah ini diulang wudunya. Ada penusa lain itu, misalnya tajak tahi cacak, hendak ke masjid, tajak tahi cacak, hendak masuk ke masjid. Apakah diulang wudunya? Ada, dibasuh aja, dibasuh, ya kah? Kemudian sholat lagi. Sholat lagi ya Allah. Nah, inkishaf wa wuqu'un najasati. Dan
kejatuhan najis, batal sembahyang. Illam tulqa halan min ghairi hamlin. Jika tidak dibuang secara langsung tanpa membawa najasah tersebut. Nah, jadi di sini yang dimaksud kejatuhan najis itu ya Allah. Misalnya najisnya itu karing, misalnya tahi cecaknya karing saumpamanya. Mun basah itu kan gak ada kisah lagi. Misalnya tahi cecaknya karing saumpamanya. Takjar, ya Allah. Lalu kita munnya kita langsung apa jurang tuh langsung inya gugur tapi langsung terkena ke awak kita tapi langsung kada mau umpati awak kita kada masalah. Amunnya karing lah, kalaunya basah bebatal basah dibasuh. Mun karing itu kan inya bilanya takana tuh kana aja ya takana aja. Tapi kalaunya karing ya kalau termasuk ke kantong kita seumpamanya, nah ini yang batal. Artinya sembahyang membawa najis. Nah, ilam tulqa halam min ghairi hamlin. Dan juga sholat itu batal, tambahan bang lah di sini di luar daripada kitab. Nah, sholat itu batal dengan sebab menambah rukun, batal. Mun besang haja sembahyang maghrib 3 rakaat, nya ada 4 rakaat maghrib, nah batal sembahyangnya kada sah. Atau inya etikat kunut tu wajib ya. Padahal kunut tu kan kada wajib, tak tinggal kada masalah. Cuma nya keyakinan etikat kada aja kunut tu wajib ya, kada boleh ditinggalkan. Nah, itu batal sembahyangnya. Ini diantara aja ya kalau lah, diantara. Misalnya nah ya kalau tambah rukun, tambah rakaat saumpamanya. Dikira tadi dikira tadi rakaat ketiga nih rakaat kedua sembahyang maghrib nih. Dikira rakaat ketiga itu rakaat kedua. Lalu bangun. Ya kah? Bangun. Kamu sudah bangun, lanjut kalau sudah terbaca Al-Fatihah kan kada boleh kita apa jurang tuh bebulik berduduk kada. Sudah terbaca Al-Fatihah sudah. Ini 4 rakaat sembahyang maghrib mana kayak Pak? Sujud sahwi ya. Sujud sahwi. Lain halnya ya Allah. Misalnya ini rakaat ketiga, aturannya tahiyat kalau bangun. Nah, kalau bangunnya belum tegak lagi orangnya, belum tegak ban lagi. Allah, orang tahiyat, aturannya tahiyat nih kada, soalnya kadanya bangun. Allahu Akbar, sudah tegak, itu lanjut aja 4 rakaat, tapi tambal dengan sujud sahwi. Kalaunya sudah tegak, apalagi sholat baca Al-Fatihah di rakaat keempat sholat maghrib nih, atau di rakaat kelima sholat isya, sholat asar, sholat zuhur. Nah, ini lanjutakan tatkala tegak sudah, lalu bebulik nih kada boleh. Tambal aja sujud sahwi, sujud orang yang lupa. Sujud sahwi itu kan artinya kan sujud orang yang lupa. Kada ingat rakaat semuanya atau ragu ya kah? 2 kah 3 kah atau 4 kah, berapa kan nih rakaat terakhir kah atau belum nggak lagi nih, bingung rakaatnya. Atau misalnya tertinggal kunut nih, nah maka dianjurkan sujud sahwi, sujud orang yang lupa. Sujud sahwi itu sujud orang yang lupa lah. Sujud sahwi itu 2 rakaat, 2 kali sujud. 2 kali sujud, andaknya sebelum salam. Nah, jadi tuntung ipian membaca tahiyat, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibat, sampai tuntung itu. Tuntung membaca tahiyat. Misalnya nih, pian ragu rakaat pian nih labihan kah kurang kah? Nah, sujud tanya lagi 2 kali sujud. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsung salam lagi, kada pakai tahiyat lagi. Kalau pang ibaratnya tahiyatul pulang bahasa kada, nimbas tuntung sujud sahwi langsung assalamualaikum. Nah, baca doa ya kah? Apa doa bacaan sujud sahwi?
subhana man la yashu, subhana man la yanamu wa la yashu lah. Subhana man la yanamu wa la yashu. Itu bacaan. Misalnya hendak subhanallah bihamdi kan masalah ya? Atau misalnya kada bacaan kada apa-apa ya juga, sujudnya aja ibaratnya. Nah, cuma afdolnya bacaan subhana man la yanamu wa la yashu. Itu bacaan sujud sahwi tak. Kalau kita tinggal kunut seumpamanya. Cuma sujud sahwi ini sunnah aja lah. Pian kada bersujud sahwi kada apa-apa ya? Kada apa-apa. Ya kan? Kita tinggal kunut seumpamanya. Lalu pian kada hendak sujud sahwi, kada masalah. Nah, cuma afdolnya sujud sahwi. Ya kan bahasanya itu kita minta maaf ya kada ingat nah. Minta maaf kada ingat. Nah, sujud setelah tahiyat sebelum salam 2 kali sujud baca subhana man la yanamu wa la yashu. Nah. Jadi sujud sahwi ini modelnya penambal lah ya. Penambal sholat yang rusak. Nah, jadi karena kita kada ingat atau ragu jumlah rakaat, nah, lalu ditambal oleh sujud sahwi. Ya, sujud sahwi itu sebabnya macam-macam lah, macam-macam sebabnya. Ada yang tertinggal sunnah ab'ad seperti tasyahud awal. Kada ingat tasyahud awal rakaat kedua, aturnya tasyahud awal kalau sembahyang maghrib lawan sembahyang maghrib lah ada tasyahud awalnya, sembahyang isya, sembahyang zuhur, sembahyang asar, sembahyang subuh ada tasyahud awalnya, tasyahud akhir. Nah, misalnya nih kada ingat tasyahud awal, entah maghrib, isya, zuhur atau asar, kada ingat tasyahud awal, nah sujud sahwi. Atau misalnya kada ingat bakunut, ini kan sunat ab'ad nih. Kada ingat bakunut, sujud sahwi. Atau seumpamanya kada ingat inya membaca salawat ketika tasyahud akhir. Kan tasyahud akhir itu ada salawatnya loh. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hingga situ aja inya. Nah, maka dianjurkan sujud sahwi. Atau misalnya memindah rukun kauli, misalnya membaca Al-Fatihah ketika tasahud. Orang tasahud kan bacaannya at-tahiyatul. Nya kada alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mungkin kehayalan nih. Nah, yang pernah melakukan itu sujud sahwi itu orang at-tahiyatul mubarakatusnya kada alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Hayalnya mah hayal. Nah, itu sujud sahwi itu. Kemudian banyak kayak lah sebab-sebab sujud sahwi banyak kayak ya kah. Di antaranya teh tas salah rakaat, bisa juga tas salah rakaat atau ragu di dalam jumlah rakaat. Ini 3 kah 4 kah? Atau seumpamanya ini rakaat terakhir kah sudah atau belum kah? Nah, sujud sahwi gitu. Sujud sahwi. Nah, sujud sahwi. Kemudian pulang bacaannya ya kalau subhana man la yanamu wa la yasu. Kemudian pulang sujud tuh ada juga sujud tilawah lah atau sujud syukur. Sujud tilawah atau sujud syukur. Kalau sujud tilawah itu kan ada di dalam Al-Qur'an itu
kita dianjurkan sujud, ya kah? Fasjud waqtarib ya diantaranya, ya kalau lah. Ini ada di dalam Al-Quran itu mungkin sekitar 14 ayat. Ada 14 ayat bilanya kita mendengar. Salah satunya adalah di dalam surah Sajadah. Itu sujud tilawah juga ngarannya tuh. Nah, sujud tilawah ini entah kita di dalam sholat atau di luar sholat, bilanya kita melewati, ya kan ada Al-Quran itu tulisannya sujud tilawah, berarti kita dianjurkan sujud tak? Nah, misalnya kada hendak sujud, dianjurkan membaca tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 4 kali. Misalnya kada akan sujud, cuma bagusnya sujud, ya kan? Bagusnya sujud. Nah kayak apa guru juga kita membaca Al-Quran, sujud tuh, sujud tilawah tuh, langsung aja lagi. Allahu Akbar langsung aja sujud, Allahu Akbar. Kalau pang usalli kada pakai usalli kan langsung sujud aja. Fasjud waqtarib langsung aja Allahu Akbar. Ya kah? Bertakbir aja. Bertakbir langsung aja ya Allah. Itu sujud tilawah lah. Atau sujud tilawah juga. Sujud sajadah jurang bahasanya, sujud sajadah. Nyandak di surah Sajadah, jadi disambat orang sujud sajadah. Sujud tilawah, sujud sajadah sama aja juga. Bacaannya ya kalau sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin. Emang kada hafal barangnya? Subhanallah. Bacaan yang sujud biasa ada bapak. Bahkan kada bacaan kan kada apa-apa juga. Sunnah aja ya kalau sunnah. Nah adapun sujud syukur lah sama aja juga. Sujud syukur itu dianjurkan kita itu berwudu. Kada boleh sujud syukur kada berwudu. Kan sujud syukur itu kan dengan sebab kita tuh dapat nikmat. Atau orang sujud syukur itu indifa unikmah, terhindar daripada balak musibah. Au ru'yatu mubtala, atau melihat orang yang kena bala, seorang kada sujud syukur. Orang kena bala, seorang kada sujud syukur. Atau misalnya nih, bermobil, ya kah? Padahal ini dapat dipastikan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Salahnya selamat dari maut. Dianjurkan sujud syukur tak? Jadi sujud syukur itu kadangnya dapat duit 1 M aja bang. Kalau bang bilangnya dapat rezeki hanya sujud syukur kada. Ampun orang sujud syukur itu misalnya terhindar daripada bala musibah. Terhindar daripada bala musibah, sujud syukur. Kemudian pulang melihat orang karena musibah seorang kada, sujud syukur. Ya kan? Sujud syukur. Bukan syukur orang karena musibah kada, syukur seorang kada kana. Orang jaring sekampungan seumpama seorang kada. Sujud syukur seorang tak dianjurkan sunnah sujud syukur. Nah, sujud syukur ini dianjurkan berwudu lah. Nah, kebanyakan aja yang kita lihat lah. Sujud syukur itu kada berwudu. Limbas maka salawanya salawar handap. Nah, ini kada sah, haram jadinya. Kada dapat pahala kada, malah dapat dosa. Sujud syukur lah. Makanya sujud tuh pian kada boleh. Sujud tuh kada boleh mau kada berwudu. Jadi sujud tuh harus berwudu. Sujud tuh harus berwudu. Kalau nya kada berwudu haram jadinya. Nah sujud syukur. Kemudian pulang pasulun fi sholatin nafal. Ini pasal membahas tentang sembahyang yang disunahkan. Wahya katsirun. Sembahyang disunahkan itu banyak. Faminhu ma yusannu jamaah. Di antaranya sholat sunnah yang disunahkan berjamaah. Apa sholat sunnah yang disunahkan berjamaah? Al-idan. 2 sholat hari raya. Idul Fitri, Idul Adha, sunnah berjamaah. Wal kusufan, sholat gerhana, entah itu gerhana bulan atau gerhana matahari. Wal istisqa,
sembahyang istisqa, minta hujan, sunnah berjamaah. Wa tarawih, dan sembahyang tarawih, sunnah juga berjamaah, sunat berjamaah tuh. Wa witru Ramadan, misalnya pang tarawih guru jasa orangan boleh kada? Boleh. Kada bapak tarawih pin saorangan, kada masalah. Belum gue hendak tarawih jar, cuma kada berjamaah boleh aja, boleh banyak tarawih kada berjamaah. Wa witru Ramadan, dan sembahyang witir di bulan Ramadan, sunnah berjamaah. Wa ma ada hada la tusannu fihi jamaah. Adapun selain yang salat-salat yang disebutkan tadi, salat hari raya, salat gerhana, salat minta hujan, salat tarawih, salat witir, selain yang 5 ini kada disunahkan berjamaah. Salah satunya sembahyang isyraq. Kayak apa tuh guru jar? Maka kebanyakan di Banjar Jepang lah. Di Banjar ini makmur bana sembahyang isyraq berjamaah. Sebujurnya kada disunahkan. Arti kada disunahkan itu kada dianjurkan, mubah, boleh aja. Bukan kada sah kada. Cuma sembahyang saurangan lawan sembahyang berjamaah sama aja pahalanya. Sama aja pahalanya. Bukan mengatakan kada sah lah. Ya, sebujurnya sembahyang isyraq itu kada berjamaah bang, sebujurnya kada disunahkan. Lain yang sembahyang hari raya, sembahyang gerhana, sembahyang istisqa minta hujan, sembahyang tarawih, sembahyang witir di bulan Ramadan, itu memang dianjurkan berjamaah. Selain yang 5 sembahyang yang disebutkan tadi kada termasuk berjamaah. Salah satunya sembahyang isyraq, sembahyang duha, ya kan? Sembahyang hajat juga, iya juga, ya kan? Tapi bilanya berjamaah, ya kada apa-apa, mubah tuh hukumnya. Pahalanya sama aja, berjamaah lawan saurangan sama aja juga. Cuma kenapa ya di kita di Banjar ini marak lah bahasanya sembahyang berjamaah, isyraq berjamaah. Makanya ulun rancak biarlah membawa habaib dari Tarim toh. Bilanya isyraq berjamaah, sini ada hakon, bukan hakon aja. Sembahyang masing-masing aja. Tapi kita kan di Banjar ini kan berjamaah, kenapa? Supaya ya mungkin alasannya supaya menyemangati orang lah ya kalau. Jadi bilangnya berjamaah itu kan rami lah kayak itu nah, beribadah. Cuma masalah pahala tetap aja juga. Tetap satu ya satu tuh bang. Tetap satu ya satu tuh bang. Kalau bang ibaratnya berjamaah lain pahalanya sama, berjamaah lawan seorangan sama, pahalanya sama. Ya di sholat sholat isyraq, sholat duha, dan sholat selain yang 5 disebutkan tadi. Kalanya sembahyang yang 5 yang disebutkan tadi, hari raya, gerhana, sembahyang istisqa atau minta hujan, sembahyang tarawih, sembahyang witir, ini sunnah berjamaah. Selain itu ada sunnah. Sembahyang hari raya, sembahyang gerhana, sembahyang istisqa, lawan sembahyang apalagi sembahyang istisqa, sembahyang tarawih lah, lawan sembahyang witir di bulan Ramadan. Nah ini disunahkan kita manggawinya berjamaah bersama orang banyak. Banyak sunat sembahyang sunat ini lah banyak. Salah satunya adalah sunat rawatib. Sunat rawatib itu ada 10. Ya kah? Ada 10. Ada 10 rakaat. 2 rakaat sebelum subuh. 2 rakaat bagus pian sebelum subuh itu setelah Al-Fatihah. Di rakaat pertama membaca Alam Nashrah. Ya kah? Alam Nashrah. Rakaat kedua setelah Al-Fatihah membaca Alam Tarakai. Itu disebutkan oleh ulama, siapa orang yang membaca di dalam sholat sunnah subuh, sebelum sembahyang subuh mengerjakan sholat sunnah, maka dibacanya di rakaat pertama setelah Al-Fatihah Alam Nashrah, rakaat kedua Alam Tarakai, Aminah minal alam, dijagakan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada berbagai macam penyakit. Nah, bagus. Jadi ayatnya lah sholat sunnah sebelum sholat subuh itu Alam Nashrah,
alam terakai. Misalnya pengguru jauh hafal gitu, baca kuliah lawan al-ikhlas sama ya juga. Cuma kan faidahnya mun hendak dijagakan di